Республикон стадион «Спартак»-ы фӕзыл фембӕлдысты «Спартак» Владикавказ ӕмӕ Майкъоппы командӕ «Дружба». Хъазт ацыд профессионалон футболон лигӕйы фӕндзӕм туры фӕлгӕты. Командӕты фембӕлд рауад цымыдисаг. Хъазты фыццаг таймы уазджытӕ тыхджындӕр разындысты. Дыккаг таймы дӕр афтӕ. Фӕндзай фондз минутыл штрафной бакъуырдтой. Афтӕмӕй хъазты кӕронбӕттӕны хыгъд рауад 0-2. Дзӕуджыхъӕуы «Спартак»-ы иннӕ хъазт уыдзӕн Дыууын цыппӕрӕм августы фембӕлдзысты Краснодары командӕ Урожай-имӕ. Тынг дзӕбӕх ахъазыдысты, цыдӕр сӕм, цыдӕр сын уайы, фӕлӕ нырма сын ног командӕ сты мӕ размӕ гыццылгай цӕуынц. Мӕнӕ сӕйрагдӕр командӕ дӕр афтӕ размӕ бырсынц ӕмӕ ис цыдӕр ныфс, ӕмӕ размӕ ацӕуой ӕмӕ уыдзӕн йоцы рӕстӕг, ӕрцӕудзӕни ӕмӕ уыдзӕн йоцы рӕстӕг ӕмӕ та ногӕй Феннелды, чи зоны, фӕстӕ та премьер-лигӕ хъаздзыстӕм. Хуыцауы Хуыцау куыд бафӕнда, уый.